Contrôle Z, le podcast pour bien s'endormir. Si Contrôle Z vous aide à bien vous endormir, aidez le podcast à votre tour en mettant une note et un avis sur votre app de podcast préféré. Pour être les premiers à découvrir la combinaison texte, voix et ambiance du prochain épisode, abonnez-vous au compte Instagram ctrlzzz.podcast. Bonne nuit. Sommeil on-off. Avant de commencer cette séance, il est essentiel de laisser résonner en vous la connaissance du bien dormir. Le cerveau est complexe, mais dormir est une fonction naturelle. Votre horloge interne, située à l'arrière du cerveau limbique, siège de vos émotions, gère et harmonise toutes les fonctions vitales durant la journée comme la nuit, grâce à la lumière et à l'obscurité. Pour activer l'hormone du sommeil, la mélatonine, en début de soirée, il est conseillé de diminuer l'exposition à des sources lumineuses et à pratiquer des activités apaisantes qui vous détendent. Progressivement, vous allez apprendre à ressentir le passage des ondes bêta, ondes de l'éveil, aux ondes alpha, ondes de calme, pour laisser faire la bascule naturelle dans les ondes du sommeil profond. À présent, installez-vous confortablement dans la bonne position qui est la vôtre pour vous endormir. Fermez les yeux, maintenant ou dans un moment. Prenez bien conscience de votre corps, de la tête aux pieds, des pieds à la tête. Vous accueillez toutes les sensations, sans jugement, juste une écoute bienveillante. Progressivement, votre corps s'enfonce dans la matière douillette de votre lit. Paradoxalement, il est lourd déjà d'engourdissement. Alors qu'à l'intérieur, une sensation de légèreté s'installe, au rythme des sons de la voix et au rythme des sons qui vont et qui viennent. Écoutez ce qui se passe à l'intérieur de vous. Soyez observateur de vos pensées. Laissez-les glisser tranquillement, quelle que soit leur forme, leur couleur. Elles se décrochent facilement. Vous sentez naturellement votre cerveau qui bascule dans le fonctionnement de ces ondes de relaxation. Vous vous éloignez de la surface bruyante de votre tête. Une sensation de plonger à l'intérieur de soi, dans un espace tranquille, paisible, serein. C'est une invitation à l'endormissement, dans cette belle bulle de songerie. Déjà, partez en voyage, dans le monde des rêves. Faites 2 ou 3 respirations conscientes et lentes, comme vous savez le faire. J'inspire. J'expire. Encore. J'inspire. J'expire. Une autre fois. J'inspire. J'expire.
Visualisez une couleur à chaque inspiration. Peut-être le rose, le violet, le bleu, le vert, une autre couleur ou rien. Elle vous calme, elle vous nettoie, elle vous régénère, elle vous détend de plus en plus. Quand vous expirez, votre corps évacue toute la fatigue, le stress, les tensions accumulées pendant la journée passée. Soyez dans l'accueil bienveillant de tous les mots et de toutes les pensées. Tout glisse, se décroche. Votre respiration fait place à la respiration abdominale, ventrale, centrale. Vous baignez de plus en plus dans ces ondes alpha de la relaxation, de cette détente. Il n'y a rien à faire, juste laisser faire en vous laissant guider par votre inconscient, votre ami, votre guide. Appelez-le comme cela vous convient. Vous écoutez ma voix telle la voix d'un conteur. Elle vous apaise. Laissez-vous plutôt bercer par les vibrations des sons de cette voix et des autres sons qui éveillent votre mélodie intérieure. Une berceuse douce, calme. Sentez, vous glissez facilement dans les bras de Morphée. Vous entrez dans votre doux rêve, bercé par la voix. Elle vous raconte des histoires et vous entendez sans écouter. Les ondes vibratoires des mots et des sons vous plongent maintenant dans un sommeil plus profond encore. Vous laissez faire votre inconscient, ce gardien du sommeil. Il harmonise votre horloge biologique à fonctionner dans les rythmes veille, sommeil efficacement. Il est facile, naturel, de dormir chaque nuit dans ce cocon bénéfique, régénérateur, toute la nuit, comme c'est dormir un bébé qui dort, les petits poings fermés et qui sourit en dormant. À quoi sourit-il ? Au merveilleux. Un dicton dit qu'un bébé qui sourit en dormant, il sourit aux anges. Les bras de votre gardien du sommeil devient cet ange. Alors dans cette bulle légère, vous voyagez à travers vous, l'espace, dans ce temps qui n'a pas de temps, tout en laissant faire. Il n'y a rien à faire. Je rêve, je voyage, je vole à travers l'intemporel espace, source de repos profond. Laissez-vous bercer par la vie. C'est quoi la vie ? La vie, c'est la terre, le soleil, c'est l'eau, l'oxygène, l'espace, l'univers, avec les étoiles et Dame Lune. Votre inconscient peut prendre toutes les formes. Il devient le bon jardinier qui est là, pour veiller aux conditions favorables et faire de cette graine du savoir dormir puisse grandir dans toute sa splendeur.
Toutes les graines de vie ont besoin de la terre, du soleil, de l'eau, de l'oxygène et de l'espace pour s'épanouir. Vous êtes au moins 80 milliards de cellules conscientes de la vie. Vous êtes la terre, vous êtes le souffle. Vous êtes à la fois l'immensité et la profondeur de l'océan. Vous êtes une constellation d'étoiles. Vous êtes tel le soleil. On dit que le soleil est l'horloge de l'univers. Cette horloge universelle harmonise déjà votre horloge biologique interne au mieux dormir toute la nuit. Vos cellules vibrent maintenant d'un sommeil très profond. Dans cette vacuité intérieure, à la source de votre potentiel vivant, vous sentez cette connexion à la source universelle, celle qui fait vibrer la vie. Les rayons de cette source deviennent des lasers lumineux de guérison. Ils traversent votre cerveau et déjà ce rayonnement répare, harmonise votre horloge interne à bien dormir. Et votre inconscient, ce coach, mais aussi ce magicien, ce guérisseur, fait le meilleur pour vous. Alors vous sentez diffuser en vous ces ondes lumineuses, puissantes, dans la poitrine, dans tous vos organes, dans toutes vos cellules. Le saviez-vous? Vous avez 3 horloges en vous. Celle du cerveau. On sait que le ventre est notre 2e cerveau et que le cœur est le 3e. L'horloge de notre âme. À la source de soi, à la source universelle, vos horloges de sens se synchronisent, se remettent à l'heure d'un fonctionnement optimal, équilibré dans les fonctions veille, sommeil. De plus en plus, dans la profondeur du sommeil réparateur, là où votre guide intérieur intègre toutes les données, à dormir toutes les nuits de façon bienveillante, automatique, efficace. Quand on laisse faire, l'âme agit, opère. Intuitivement, vous allez vous orienter dans les choix d'équilibre, de santé, de bien-être. Un sentiment puissant de retrouver une connexion essentielle à la vie, à la source de vous-même, à la source universelle, pour que ça coule de source, comme une vérité. Cette source se diffuse dans tout le corps, dans toutes les cellules. Vous êtes pure conscience, pure vibration, pur sommeil. Dormez paisiblement dans les bras de Morphée. Voyagez dans le merveilleux, dans la bienveillance, la protection, la sérénité. Je suis bercé par le souffle du sommeil, mon gardien, par cette voix lointaine qui devient juste un chuchotement, et j'entends l'écho de cette voix en moi, et elle me berce d'amour, de paix. Je dors maintenant, profondément, jusqu'à l'aube. Je suis dans cette connexion à moi-même, dans cette source intérieure expansive de la vie, la tête dans les étoiles. Millions, millions et millions d'étoiles. Je suis dans le merveilleux,
les voiles sacrés, la splendide forêt des constellations. Je rêve, je vole dans le merveilleux du sommeil. Je suis, je dors dans la confiance, la bienveillance, la protection, l'amour, dans les bras de mon gardien de la vie, du sommeil. Tout va bien, tout va très bien.